Sivitalĩ wa Kitui Referral nũvikĩtwe nĩ namba nene ya awau na ala meũvika sivitalĩnĩ ũũ kũvikĩĩa awau 1300 ala meũvika sivitalĩnĩ ũũ kũkwata ũiiti. Ovisa mũnene na ũlũngamĩte sivitalĩ ũũ, Ndakĩtalĩ John Mungai, nĩwasya kana kĩĩ nĩkyũkĩlĩtye movalũku nthĩnĩ wa athũkũmi ma ũiiti vamwe na maũthũkũmi kĩvathũkany'o. Ũndũ wĩ ovo, John nĩwaweta kana nĩmekĩĩte mĩvango na mawalany'o ma kwaĩle kũkitana na movalũku aa kwa kũĩkĩĩthya kĩla mũwau nĩwaiitwa ũndũ vaĩlĩte. Ndakĩtalĩ Mungai nĩwasya kana wingĩ wa awau sivitalĩnĩ ũũ umanĩtwe na sivitalĩ ũũ kwĩthĩwa ũyĩtĩkĩlya kũiita awau ala matũmĩaa kadi sya SHA, ũndũ ũla kana ũndũ ũũ ũikusya aingĩ moo ala meũmantha ũiiti wa ndĩvi sya thooa mũnini. Onesmus Kyalo na maũvoo. Sivitalĩ mũnene wa Kitui Referral nũendee na kũkũsya ũtalo mũnene wa awau kĩla mũthenya, vala ũkwata mbee wa 1300 ala maumĩte isionĩ kĩvathũkany'o kũmantha ũiiti. Ndakĩtalĩ ũla ũũngamĩte ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ, John Mungai, nĩwaweta kana ũtalo ũũ mũnene ũetetwe nĩ kwĩthĩa sivitalĩ ũũ wa Kitui Referral ũyosa kadi ya ũiiti ya SHA na ĩla ĩkũũngamĩa ngalama sya ũiiti wa awau onthe. Idadi ya watu ambao wanakuja kutafuta huduma hapa ya matibabu inaendelea kuongezeka. Wakati mwingine, wakati tulikuwa tunaongea hapa, I think ni mwezi wa kwanza Januari, ilikuwa kama 1000 kwa kila siku. Sasa imefika karibu 1300. Kama Jumatatu iliyopita ilikuwa na 1400, na bado anaendelea kuongezeka. Na tunahudumia vizuri. Najua hapa karibuni tangu mtandao wa SHA uanze, hospitali kumekuwa na watu wengi na tunafurahia. Hiyo ni kusema vile watu wanakuja kutafuta huduma hapa, ndivyo madawa inatakikana kwa wingi. Na kwa hivyo ni shukrani, nataka kuwajulisha kuwa hapa hospitali yetu ya Kitui County Referral Hospital, tumepata madawa, huduma tunaendeleza vizuri. Mungai nĩwaweta kumana na namba ĩĩ nene, mo ta sivitalĩ maendee na kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ na mũũ kũvika nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ nĩwakwata ũiiti ũla waĩlĩte. Kujazana kwa bed sio mbaya sana, bado watu ni wengi, lakini madaktari wetu tumejaribu kufanya mambo kwa haraka haraka, kama matibabu haraka haraka, ili watu wasijazane sana kwa vitanda. Ĩngĩ nĩwaweta kwĩthĩa kwĩna wingĩ wa awau mathĩna ma ndawa, na ĩla waweta ta syũthela kwa mĩtũkĩ kumana na ũtalo mũnene wa awau nĩũthĩnĩkwa kwa mĩtũkĩ, vala sivitalĩ ũkwatie ndawa sya kĩmanthĩ kya silingi milioni 11 katĩ wa ndawa sya kĩmanthĩ kya silingi milioni 33, na ila ithooiwe nĩ mũvĩa ũũ wa ũiiti na kũnyaĩĩkya masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Kitui. Dawa zile ambao zimefika hospitali hii ni za shilingi milioni 11, lakini kwa kaunti ni milioni 33, 33, na bado zingine zinakuja. Na haya madawa, kama umejiandikisha kwa SHA, ukija hapa hospitali, hata kama ni outpatient ama ni kulazwa, hutalipa kitu. Hata kama ni upasuaji, hutalipa kitu. Hata kama ni watu wa dialysis, watu wa cancer, bora tu uwe umejisajili kwa SHA, utapata hii madawa ni free, matibabu ni free. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.